Soy Fran de Vicente, te consigo estabilidad y clientes con un marketing 7 veces más... Ya está bien, ¿no? ¿Otra vez con lo de 7 veces más barato que Facebook? Cambia el rollo un poco, o sea, dale más vidilla, venga, hombre, alégrate, ¿eh? Pues tienes razón. La verdad es que hablando y transmitiendo al vídeo suelo ser bastante serio y en mi vida privada soy una persona que no soy tan seria. Entonces sí que me gustaría transmitir un poco en algún vídeo cómo soy realmente, y creo que hoy voy a hacer uno de esos vídeos que son más personales. Pero no voy a hablar hoy de si soy tímido, si me cuesta hablar ante la cámara o no. Hoy voy a hablar de un tema que quizá le interese a alguien que está emprendiendo, que ha emprendido, le recuerde, y es sobre cómo empecé en el mundo del emprendimiento y cómo ha sido mi vida desde entonces. Bueno, y voy a ver si soy capaz de transmitir un poquito más de alegría, de tranquilidad y de hacer un vídeo distendido. Así que te voy a hacer una pregunta. ¿Quieres saber cómo ha sido la vida de Fran de Vicente desde que estudió su carrera hasta hoy? En un resumen, no te voy a aburrir, es un resumen pequeño. Bueno, pues esta historia se llama La historia de la nevera. Bueno, pues yo estudié la carrera de Ingeniería Industrial allá por el año 2000, empecé y acabé en el año 2006, y luego tenía una tendencia clara a trabajar en el mundo de las energías renovables. Por eso estudié un máster en energías renovables y mercado energético y acabé trabajando en Navarra en una empresa de energía renovable. Bueno, pues allí en Navarra encontré a la persona que me ha acompañado hasta hoy en todo lo que es mi vida personal y profesional. Conocí a Ana Pedroche en el año 2008 y desde entonces ha sido mi compañera de viaje hasta hoy en día. Y como te comentaba al principio, esto va a ser un resumen, así que vamos a ir saltando de año en año. Y allá por 2009, Ana y yo pegamos en una pegatina que pusimos en el frigorífico, pintamos nuestros sueños. Y nuestros sueños por aquel entonces eran 3. El primero, vivir ganando dinero con una actividad en internet. El segundo, que fuera trabajando desde casa. Y el tercero, vivir en una casa con jardín y que estuviera alimentada por energías renovables. El hecho de apuntarlo en una pegatina en la nevera es algo que es significativo y lo explicaré al final del vídeo, ¿vale? Por aquel entonces yo ya tenía un blog de inventos y patentes, que era mi afición en aquel momento, y Ana también tenía otros blogs, y al final fue creciendo la familia de blogs que teníamos Ana y yo, que hacíamos por hobby, por temas que nos interesaban, hasta más de 10 blogs, y empezamos a experimentar con el SEO, a aprender con cada una de las técnicas que realizábamos y pruebas y error que estábamos realizando todas las semanas. Yo en aquel momento no tenía espíritu emprendedor. Yo lo único que quería era ganar dinero por internet con algo que realmente no me supusiera una carga en horas excesiva, ¿vale? Porque monetizábamos los blogs poniendo publicidad de Google AdSense en los blogs que teníamos y íbamos recibiendo cantidades de dinero, pues al principio muy pequeñas, ¿no? Pero sí que a mí me interesaba ganar dinero como complemento a una actividad laboral que ya realizaba en aquel momento, pero no tenía esa pasión por sacar un negocio, tener clientes. Eso quizá me daba un poco de miedo, porque el tener clientes era como, bueno, volver a tener jefes, ¿no? Y yo quería una vida en largo plazo sin jefes. Bueno, pues en ese momento en el que yo tenía claro que no quería ofrecer servicios a ningún cliente, a Ana se le ocurrió la feliz idea de ofrecer servicios a clientes. Y yo le dije, pero estás loca, pero ahora es todo lo contrario de lo que yo había... Pero ella tiene el espíritu del emprendimiento en la sangre y lo llevó a cabo. Empezó a ofrecer servicios a terceros. Lógicamente yo ya la apoyaba, pero bueno, no estaba convencido del movimiento que habíamos dado. Eso lo que se transformó es en la agencia que tenemos hoy en día, Tu Posicionamiento Web, que es de lo que vivimos. O sea que han cambiado las cosas mucho y realmente ahí se demuestra una vez más, y eso lo vivo a día con Ana, es que muchas veces Ana me saca de la zona de confort. Yo prefiero estar
en cosas que conozco y que con un camino muy claro, y hay veces que hay que salir de ahí para que las cosas funcionen a largo plazo. Tanto es así que, bueno, Ana ya había dejado el trabajo para ponerse full time a trabajar para terceros y seguir trabajando en los blogs que nos daban dinero, pero yo decido dar un cambio en mi vida y dejar donde estaba trabajando y ponerme a trabajar con ella. Lo dejé todo para trabajar con ella. Después de unos meses trabajando junto a Ana, nos damos cuenta de que en la cuenta bancaria nos quedan 200 euros y tenemos que pagar el seguro del coche en un mes y no tenemos dinero para pagar el seguro del coche. Tuvimos que pedir prestado a la familia porque, bueno, fue una situación extrema. Nosotros confiábamos en el proyecto, pero en ese momento no teníamos liquidez para seguir adelante, y la familia ahí nos ayudó y nos salvó de ese momento tan crítico de ver que las cosas no iban para adelante. Bueno, pues después de ese bache seguimos trabajando todos los días, porque trabajamos de lunes a domingo. Seguimos con esa intensidad porque sabemos que es algo que va a funcionar y nos gusta mucho en lo que trabajamos, y en 2012 ya podemos decir que vivimos de lo que estamos trabajando con los blogs y con los pocos clientes que teníamos por aquel entonces. Vivimos con lo justo para vivir, pero ya hemos salido adelante y es un primer paso muy importante. En 2013 ya vivo en una casa con jardín, aunque sin energías renovables, pero con jardín, que es donde vivo actualmente, y por tanto parte de uno de los sueños, de otro de los sueños, ya se había cumplido, porque ya se había cumplido el hecho de vivir de internet, ya se había cumplido el hecho de trabajar desde casa, y ya se había cumplido parcialmente el hecho de vivir en una casa con jardín, que era un sueño para nosotros, y vamos, donde vivimos es en plena naturaleza, al lado de las vacas, es un sueño para nosotros. Y casi lo hemos conseguido, salvo por la parte de las energías renovables, que ya llegará en un futuro. En el año 2014 conseguimos el premio Bitácoras al mejor blog del público con uno de nuestros blogs de los que empezamos al principio a trabajar, y se ve que ahí hay después de un esfuerzo muy grande trabajando este blog, hay una recompensa en forma de mérito, ¿no? Aunque este blog ya nos estaba dando bastantes ingresos, pero ya llega, digamos, el reconocimiento del público, que es para nosotros lo más importante. Bueno, pues durante todos estos años trabajando los blogs nuestros, páginas web de clientes, me especializo en SEO, y de esta forma puedo dar un mejor servicio a los clientes con los que trabajo en la agencia que tenemos actualmente, que es Tu Posicionamiento Web. Y de eso estoy súper orgulloso, porque mi trayectoria profesional ha sido siempre enfocada en coger una página web, mejorarla y ver cómo luego el tráfico, con las palabras adecuadas para que el cliente encuentre clientes, pues llega, ¿no? Entonces digamos que esta trayectoria es algo de lo que estoy súper orgulloso, porque desde el principio, desde antes de pensar que podía vivir de esto, ya me había interesado el SEO, ya me había interesado cómo estar bien posicionado en Google, y realmente el conseguir este sueño de poder ayudar a muchas pequeñas empresas y medianas en España, pues realmente me siento súper orgulloso de eso. Y luego, si seguimos el hilo de la pegatina que había en la nevera, posteriormente a esos sueños que se iban cumpliendo parcialmente y que ya solo nos queda por cumplir la parte de las energías renovables, que lo cumpliremos dentro de unos años, estoy convencido, iban apareciendo nuevos sueños. Y en 2015 llegó a nuestro radar una empresa de coches eléctricos que seguramente os suene, se llama Tesla. La encontramos de casualidad, porque estábamos buscando cambiar de coche. Si me conoces un poco ya sabes que es muy importante la seguridad, la estabilidad y la calidad de vida. Entonces queríamos un coche muy seguro. Entonces buscamos cuál es el coche más seguro del mundo. Empezamos a mirar distintos coches, y uno que nos salió como el más seguro del mundo fue el Tesla Model S.
que es una berlina de lujo que pesa 2,5 toneladas y que tiene unas características que lo hacen el coche más seguro del mundo, pues porque el motor, no voy a entrar en temas técnicos, pero el motor no está en la parte delantera, sino entre los ejes de las ruedas, y eso permite que en caso de colisión frontal el habitáculo no se vea afectado o se vea menos afectado, y por muchos otros motivos, ¿no? Que tiene ventajas que tiene el coche eléctrico a la hora de la seguridad. Bueno, entonces vemos que nosotros ya estábamos interesados en coches eléctricos, pero no creíamos ni imaginábamos en ningún momento que un coche eléctrico pudiera cumplir los requisitos de seguridad que pedíamos nosotros, y ni mucho menos que tuviera autonomía. No estábamos muy metidos en el tema del coche eléctrico y lo dábamos como algo que le quedaban muchos años todavía. Y descubrimos Tesla, una empresa que tiene como misión cambiar el mundo hacia mejor, y nosotros creemos en esa misión, con lo cual nos ponemos como objetivo conseguir un Tesla y lo apuntamos en la pegatina de la nevera. Un año después de esto, en 2016, Ana y yo realizamos un viaje por Europa para mirar un poco el mercado en ciertos aspectos de las pymes, y lo hacemos en un Tesla Model S. Alquilamos un Tesla Model S durante 15 días y hacemos un viaje por toda Europa, cargando en los supercargadores de Tesla y viajando por distintos países. Y conocemos ahí a fondo el coche y ya nos quedamos enamorados. Y sabemos que, ya hemos probado un Tesla Model S, no sabíamos si ese era el sueño que teníamos que cumplir, pero nosotros seguimos insistiendo, y después de mucho insistir y muchos problemas para conseguirlo, y realmente fue un sacrificio enorme para nosotros, conseguimos comprar el Tesla Model S, que es el coche que tenemos actualmente, el único coche que usamos, y otra vez se vuelve a cumplir que el sueño que hemos planteado en la pegatina de la nevera se vuelve a cumplir. Y aquí tengo que hacer un inciso sobre un tema que es muy importante para mí, que es, como he dicho con el tema del Tesla, es el tema de la seguridad, la estabilidad y la calidad de vida. ¿Por qué son temas importantes para mí? Porque para mí no vale de nada tener una calidad de vida hoy. Eso sí, si la tengo la disfruto hoy, pero la disfruto mejor si sé que el día de mañana la voy a poder seguir disfrutando. Y eso nunca se sabe, porque no sabes dónde puedes acabar. Pero sí que puedes poner las medidas adecuadas para tener la mayor probabilidad posible de que esa calidad de vida lo mantengas. Y eso es lo que he tratado durante toda mi vida hacer, y he tenido la suerte de encontrar a Ana, que tenía la misma filosofía. Que una de las razones de comprar el Tesla, de la seguridad, no es solo que ante un accidente tienes menos probabilidades de tener una lesión grave o incluso la muerte, sino que es que las consecuencias de una lesión grave o de la muerte para nosotros significaría no solo que nuestra familia se viera afectada, sino que las familias que dependen de nosotros, las familias de nuestros empleados, se verían afectadas. Entonces tenemos que proteger ese activo que somos nosotros al máximo, y lo hacemos en nuestros desplazamientos con ese coche, ¿no? Esa es un poco la idea de que la estabilidad se consigue también poniendo medios, y nosotros un dinero que podíamos dedicar a otra cosa perfectamente lo hemos dedicado, lo hemos invertido en seguridad, y luego también en el medio ambiente, por supuesto. Es un dinero que a lo mejor por la mitad de dinero habríamos tenido las mismas prestaciones. No hemos decidido ahorrarnos la mitad de dinero, hemos invertido esa mitad de dinero, que son, ese coche estaba valorado en unos 100.000 euros, pues 50.000 euros lo podíamos haber invertido en otras cosas, y lo hemos invertido en seguridad y en medio ambiente. ¿Y por qué en medio ambiente? Porque ese dinero lo que significa para nosotros, es un dinero que se va a ahorrar nuestros hijos o nuestros nietos para cubrir sus gastos de salud o de incomodidades que van a tener en la vida si no ponemos remedio al destrozo del medio ambiente que se está haciendo con la contaminación. Y ya no me enrollo más con este tema de la estabilidad, que yo creo que queda bastante claro que va en mi personalidad y que me gusta tenerlo pues lo más controlado posible, aunque sé que no se puede tener totalmente controlado. Bueno, y después de todos estos años, tanto en mi vida profesional como en mi vida personal, he ido consiguiendo retos que he ido acumulando, y que, no los voy a contar ahora, pero quizás sí que voy a destacar el reto
que más me ha llenado, que más me ha cambiado en los últimos años, que ha sido tener un hijo. Para mí tener un hijo ha sido una experiencia que, eso es lo que dice todo el mundo, ¿no? Pero hasta que no la vives no sabes lo que significa mirar a otra persona a la cara y ver que esa persona tiene una conexión especial contigo que nunca antes habías vivido, ¿no? Y eso es algo tan especial que quizás de todos los retos que he mencionado aquí en este vídeo es el reto más, que más me satisface y que más me llena de orgullo, o de, al final el ser padre es una decisión o es suerte también, y el que lo puede vivir, pues tiene la decisión de vivirlo pues de una manera o de otra. Yo lo vivo intensamente, y realmente parte de la calidad de vida que hablaba antes es también poder disfrutar de mi hijo y que mi empresa me deje tiempo para disfrutar de mi hijo y no estar esclavizado en el trabajo todo el día, aunque trabajo mucho, porque de hecho llevamos trabajando muchos años, los 7 días de la semana, pero aún así lo planteo desde tener horas dedicadas a estar con mi hijo y a estar con mi mujer también. Bueno, que no me quiero enrollar más porque me enrollo. Bueno, ¿y cómo podría resumir todo este vídeo? Pues el vídeo se titulaba, o la historia se titulaba Los sueños de la nevera, y al final, ¿qué consecuencias ha traído para mí plantar esos sueños, escribirlos en un sitio que ves todos los días? Porque esa pegatina de la nevera nos ha acompañado desde que yo vivía en Navarra hasta que vivo aquí, ahora que estoy en Madrid, y siempre ha ido trasladándose con nosotros. Y ¿qué consecuencias ha tenido? Pues yo creo que el verlo todos los días es lo que también te pone la meta, te actualiza la meta y hace que no te olvides de ella. Y quizá eso ha sido un granito de arena más para conseguir esas metas. Pues hay que seguir planteándose retos continuamente, y os invito a que probéis eso si creéis que os puede ayudar, porque yo creo que es realmente potente poner tus sueños en un sitio que se vea y tratar de ir a por ellos, viéndolos todos los días y acordándote todos los días de que cada pequeña tarea del día va enfocada a conseguir ese gran reto. Y nada más, es un vídeo un poco distinto al resto del canal, y nada, ahora me toca venderme. Ya sabes, si no te has suscrito, suscríbete al canal, que me vale de mucho, porque puedo difundir todo lo que he conocido durante estos años y lo que conozco día a día al resto de gente, seáis empresarios, emprendedores o seáis trabajadores. Y bueno, si te ha gustado el vídeo, pues ya sabes, dame un like, y por favor cualquier comentario, si queréis dejarlo, por favor en la sección de comentarios, y seguimos hablando allí, ¿vale? Hasta luego.